Nyob zoo hnub tshiab, hnub no ces yog ib hnub pos huab tshaj plaws li na. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib ib tug phab ej os. Npaj siab seb nws yog leej twg na. Tus uas nej cov ib txwm caum thiab tos tos kawg nkaus no. Saib seb tus no yog leej twg, tus no yog Phej Tub Zoo na. Nej saib dua na. Phej Tub Zoo na, koj tuaj mus vim peb saib no. Phej Tub Zoo tuaj zoo nraug zog quaj, plaub hau ntev zog. Rov qab tuaj mus vim zoo saib rau nej tau saib ntag na. Mus no tuaj tag tuaj zoo nraug zog thiab os. No cov tag tuaj dub lawm. Hais tsis dawb. Rog rog tub zoo. Twb cuag ab les lawm. Tub zoo tuaj ces peb rov qab ua movie nej saib na. Tub zoo rov qab tuaj phab ej dua na. Ua nrog Maiv Pheej Laj thiab Tub Aim nkawd na. Ua cas cia muab khawm ib teg os. Yog koj thaij daim tshiab daim qub na. Hais koj, hais koj, koj yuav pib tshiab los koj thaij daim qub mus na. Txog hnav qhob nyuag moob os. Hnav qhob nyuag moob nyuaj siab dhau, laj hle laj hnav no. Hnub no pos pos huab tag mus tsis zoo nkauj li na, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug li, lam thaij rau nej tau saib xwb. Tsis thaij los lig zuj zus lawm ces yuav tau thaij na. Yuav tos lub ntuj tshav tshav mam thaij no ces 11 12 moos xwb ces. Cas thab hwj txwv tsis thab nkauj. Ais thab hwj txwv ais tsis phim li, kuv xav tias tsis tau thab. Kuv thab hwj txwv lawv tseem comment hais tias cas tub txawm laus dua txiv lawm thiab. Yog, koj laus dua txiv. Ntawm ntaub mus twg a? No ces peb ua si xwb, leej twg tshav leej twg kuj mus thaij thiab na. Khwv kawg nkaus na, hnub no txoj hauj lwm qub xwb mas yeej nkaus kawg nkaus li los yeej yuav tau ua na. Vim hais tias xav xav ua movie rau nej sawv daws tau saib thiab. Ho ob no tub zoo tuaj tub zoo quav npas thiab mas tsis quav npas. Tej zaum nkauj phob tias kuv tus me tub ha ho npias tuaj txog nram nej ces txhob pub npias. Koj phob niam hais ntawd luag luag koj phob. Ua hau heev dhau. Koj phob thiaj hais ntawd na. Peb mus thaij movie lawm na. Lub ntuj kuj tshav me ntsis lawm ces peb yuav mus. Tub zoo rov qab yug tshiab los dua mas las tes moos. Tseem nyob tos tub zoo na. Peb mus thaij na, mus thaij tshav movie tshiab rau nej saib na. Ib hnub thaij ib phaj tshiab mas khwv kawg nkaus li. Dib mus hais Yawm Saub. Ces cov lias mus pem no kuv thiaj lias neb pem no ntej xwb. Ib pab ib pab mas lom zem kawg nkaus na. Tus no yog Ais os, Ais no mas ces xuv laj tiab haib na. Me ab rau. Niam Nkaj tau tus mos ab, niam Nkaj nyob nraub hlis. Niam Nkaj tsis tawm movie li. Loj loj lawm nciag. Tau tsawg hnub na? 15 hnub yom. Loj kawg os, pom lawm. Tej niam ab ntxhais na, nim hnub kawg yom, ab ntxiag yom. Muab niam hlob coj mus pub mis no na, koj twb tsis zov na. Tsis quaj taug na. Ntev kawg. Peb cov ua no ces kuj tsis ntev li. Ob theem pob tseg hluas nkauj lawm. Ib, muaj dub lug. Koj tsis zov kuv no nqa mus noj npua mis lub mis lub. Koj tsis zov nws na.